Sam bung 9-na. A dikna ziaka Pathian kianga kipahthu genna. Toupa kiangah ka lungtang tengtengin kipahthu ka gen dinga, na thillamdang hih tengteng ka theisak ding hi. Nangmah ah ka kipakin ka nuam dinga, Tungnungpen aw, na min phatin la ka sa ding hi. Hondoute a tai zak un na ma ah a kipalpuk ua, a mangthang uhi. Kei adia kilawm himahleh ka thu ah nang kei na hon gum ngala, diktak a vaihawmin laltutphah ah na tu a, namte na thuhilh a, gilou saloute na hihmangthanga, a min uh leng tangtawn tangtawnin na thaimang ta hi. Doumite a mangbang vek ua, tangtawn adingin bangmah louin a om ta uhi. Na khosuk gamsate amaute theihgige nangawn toh a mangthang hi. Toupa tangtawnin kumpipa in a tu dia, a laltutphah vaihawmnain a bawl ta hi. Aman khovel kizen takin vai a hawmsak dinga, khentuam neilouin michih vai a hawm ding hi. Nuaisiahte adingin Toupa bukna ahi ding, buai hun chianga bukna. Huchiin na min theiten a hon muang ding ua, nang zaw Toupa nangmah hon zongte na paisan ngei ngal kei hi. Toupa Zion a om phatin la sa unla, mite lakah a thilhihte hilh un. Sisan suah thu dongtel zelpan amau lah a thei gige ngala, mi genthei kikou aw a mangngilh ngei kei hi. Toupa aw, hon hehpih inla, sihna kongkhak apan hon kaikhepa, hon hote ziaka ka mangbatna enin, nangmah phatna tengteng ka theihsak theihna dingin. Zion tanu kongpi ah na hon hotdamna ah ka nuam ding hi. Namte kokhuk bawl uah a tum ua, a guka a len zak uah amau khem ah a awk ta hi. Toupa a kihil ta a, vai a hawm ta a, mi gilou salou amah khutsuak mah ah a awk hi. Mi gilou salou Sheol ah a kik nawn ding uh, namchih Pathian mangngilh hatte tengteng toh tagahte mangngilhin a om nilouh kei ding ua, gentheite lametna tangtawnin a mang sam kei ding hi. Toupa aw, thou dih ve, mihing peuhmah vualzawl kei hen. Na mitmuh ah vaihawmsakin namte om uhen. Toupa aw, amau lausakin namten mihing lel ahi uh chih kithei uhen.